William chu John the Marshal fapa palina ni turin kumzariat somsari liamta khan khovel eng ron huve turin Sibylla of Salisbury chuan an hringa apa hi English baron hoji nga te nau pol le poimo na em nei lo ani a William chu Castile pa ngai ve taka piang le sei lian nima se apa han thi chi ase ramte sumte ni na te le ro puina te ro chun tur reng anei don hau lo ama in ro rum na manga asual chuak te ani ngot si lo chuan aya u mi pa anga awangin apa sum le pai manga ral do le in be dan zir tir na te chu dong phatura in be sei lo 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 atana fu mel berin alang ro puina le ming than na nei ve atum ani si chuan adona dong lovin alho chu angai don ani ahun laya night eran dangte anga lal emo ho tu emo rongbol tur nei lova wak wain apian pui fin na te atum ru na te le tharum te mangin asual chua angai don ani chu po awan nei chuan kum ngami chau alani lain ashring nuna indo na tam tak ama chon tur jinga ma saber chu atong chana William Marshal pa John the Marshal chuan England lal thut thleng lua tu dik tak atan King Stephen a unau nu chu a thlopa wangin King Stephen a chuan a ron run ta a John the Marshal a kul chu a hual mup maya mi panau pang William chu manin apa in amu thei tur nge chuan kul vom chiat na na an man thin lunglian pui pui an vom na thin khola chuan mi panau pang chu an thut tir tamaya John the Marshal chu a in pedu lo ani chuan a fapa chu kul banga pher thlop turin a kap chuak don ani apa chu kul atanga ring taka ron awin khanau pang aya fapadang thajok le tamjok cher chua bel zel na tur tu bo le do lung kala nei thoti in an in dual hiau hiau lo mel khop mai a sipai te chu King Stephen a sipai te be tur chuan ala tir chuak ta deuh dewa William chu lau thlabara mang anga rak chel chul lova mi pa taka thi na ma chon tura ngoi renga a thut kar awangin King Stephen chuan anun na chu azu asak ta zoka John the Marshal atlom hnu chuan William chu a chua zalen zui ta ani kum som ni ani kum chuan English Channel kanin French a apate ate bula kho saturin akalta a Norman kul ro pui taka chengin kum sari chung chu ngun nam te feite taltum te manga in be azir tangat ngata sakor chung chuan le thalka phei chu thiam tak ani ahun laya mihring an la len vak lo nen fit ruk zeta sang in aron thang lian taboka kum sang khat za somruk pariat aron her chuaka William le apate achu an ram wak do na chuta chuan lal khon bol pakhat le a ho ten an ni pa fa chu lo lam bunin an in beina apate a chuan anun na chana William po chuan hliam na tak atuar bok tur chel nangang chu adam chuak ve le mai ani tlangwal chuak hlim lol lal emo ho tu emo rong bol tur nei bok si lo ro khom tur nei chuang bok si lo William Marshal chuan a thiam thil mangin ei zong atum ve ta a chung hun lai chuan tournament an siam thina an in fiam dan anaran in asatlia lo hle mi puilom a hlo tak zet bok chung tournament a chuan mili an ti a mual huang chunga chuan pasal tha tam tak thuam fam kima in thuam sakor chunga chuang in an man roman thiam an du ber theu an ron hum chuaka fair le fair lo em po om to chuang lovin an in khuai noi ta chiam thina in ne te chu an nun na izu asak mana ilaka poisa tam fe an choi zel anga yani tin atopa achak te tan lo man ala om cheu bok a pol in a team in an in be thin bok hetiang tournament hi in dona om lo la ya an pasal tha te in ta hriam nan lal te le khon bol hausa te nen mi pui ta na en nom siam na nipa formin an buat sai cham chi a hetianga in ti siak na hian an thinwal zel fo bok France le England a tournament omrem changa pianga William Marshal chuan amhing aziak lut ve ta zela
mi puilom a hloin alar chak pep pep hle a signature move chu a bei pui chuan na sakor kama chuan manin a phi thal topa chak angai fu ta ve ang a sakor atanga zuang thla in thira siam atal tum rit tak chuan a bei pui chu a chu tak ngek ngek zel mai thina an tlom ngot lo chuan thi ani mai pakhat a tlom nu a midanga a pakai le zela fing takin a top thlenga ding chang thei tur in a tha a khek thiam thin hle bok voi tam tak a champion fo renga sum le pai le ming than na le ro puina te chu a hui lut hem hem ani ber mai chumi hun lai chuan chu tiang tournament ngai na zet mai mi pakhat awma England lal King Henry panhi na le anupui Eleanor of Aquitaine te fa paduat Prince Henry chuan chu tiang tournament chu a chil tak zet awang chuan ama zirtira kai hruai turin William Marshall chu Henry panhi na chuan London a acha lut ta a Prince Henry in be azirtir ba ka Royal Tournament team captain atan an ruat zui boka kumsom pani chung England lal chung ko bula hun mangin heti chung hian ramta na ral do na le in do na voi tam tak ne na achan puya wangin an ni lal chung kwa po chuan an ngai na in an ring ta eme ma ral be pui tur anom lo lain tournament na akai hruai Prince Henry le apol tenen chuan tel chol lovin ne na an chang reng bok heng tournament a te hian lalfa pa kai za chu aveng ne rep rep hle kum sang khat za somriat pathum Prince Henry chu tuishri aveya wangin a chaw hle maya athiruai chu ani tamai heti lai hian Europa Christian ramte chuan Jerusalem khopui musulman ho kuta om chu diktheya an hrialo wangin lak le tumin an bei meka Prince Henry chu thi na khuma tang chuan cross ma chuana indo na ro pui crusade atel ve theilo tur chu poiti in a trap tlok tlok maya William Marshall chuan lalfa pa mit tui luang zoi zoi chu tuar theilovin a khumbula thing thirapin lalfa pa ai o a aminga crusade be turin chia chamta a Prince Henry po chu thlamuang takin mual aliam zui ve tabok ani chumi kum chuan William chuan Mediterranean tuipui kanin Knight Templar ho Jerusalem a azuzom ve ta a anni pol hi an thir kor chunga puan war ba da an om zona cross sen chuang kal ho kha anni levan huna in kulin kum ni chung musulman ral adawa kum sang khat za somriat panga alo ni chuan England lalber King Henry pani na chuan William Marshall chu aron cha ho ta thut mai alal na chu sak tuma afapa in abia wangin lal chuan William puina chu amamo em wang ani afapa chu tu dang nilovin Richard the Lion hat ti a kan hriat lar ngei mai kha ani Richard thi mitorot tak mai ani ti soi thui angai om love palian le hrol zet mai rorum tak ani a hriam hrei chelek du zong po hi mi pa nga in kut king ni a an man thin chem sei tele sei puite an ni sum le ming thanna adu wang ni hau lovin nuam ati em wang hrim hrimin lal ber ani nuwa po mi in lal ani ti an hriat lo na na in chei dang lamin tournament a atel fo thin voi khat po malaria wanga adam lo lain ral matonga atel theilowa lo chol tamai lo chuan aum huna tangin crossbow mangin amel ma te chu alo kap ve ngat ngata voi khat le po an kul be tir tuin a hual vel vek awangin asipai te chu ti ngai na hrelovin an ding thuap maya ho tu ni tlin takin athir sakor hlipin tui chu adai kai ta a chu vele asipai te chuan phur takin an ron zui ve tanghal ani chu tiang khopa mihring taf chu ani kan Richard the Lion ha thi tum khat chu Normandy huna chuan ruwa asur chiama khovel pum chu adiak veka chahnulam ni in Norman Knight te chu an mani ba ka an sakor te thlenga thuam fam kim in belin an in tlar thapa tlarma a chuan an hruai tu Richard the Lion hat chu an mani epa in tlar
English night te ne na ana theyang bera in subur tur in an sakor chu kheng tlan ta khupa William Marshall chuan Richard chu abitum ngal chata Richard chuan feisei chi a chun atum na chu William chuan lo la tlevin a thai thlak saka chuta tournament tam taka alo ti fo thin tawngin Richard a sakor chu phi thluk sakin achunga chuang nen chuan chirdia ka chuan athal ta der mai ama sakor atanga chuang thla in Richard a sakor ring chu achok moka angun nam thisen kai luai chuan Richard the Lion Heart soka chuan atin taran maya ma se chu tianga melma tlom to han tha chu za thla ka ngain chirzinga tu sop nuai chung chuan akal san ta a the Normandy in beina azo atanga ni ni nu leka enge mowangin King Henry panhi na chu athita a England lar thu thleng chu aro chun tu tur dik tak Richard the Lion Heart chuan aro chung ta a arangin William Marshall chu alar thu thleng ma aron in lan tur in thu pek a chu ngal wata reilo te nu a William chu lal thar ma a chuan zamna le tim na nei map lovin aron ding khong au maya England lal ber chuan achung chang thu a hetiang hian thu chua asiam ta a tuna tang chuan Sir William Marshall first Earl of Pembroke ini to ang ti in khonbol ni na apek rual hian ramzau tak le ro sum tam tak apetela Countess House el tiang Isabel de Clare nen a in nei tir boka the Countess Isabel hi anin nei hian kumsom pasari chau ni in William hi kumsom li le pathum ani thung akum upat wang hian khum lai zo la anep tura ngai ngot su kumsom ngami ani kumin thir sakor fam kim nen French school an be lai banga lon chuakin kulveng tu lo om hnai apiang te chu athat nga la anaw te him taka an ron lon ve theinan melma si pai rual ama a lo dang ngat thei mihring ani tlat Isabel hi akum nau pan wang ngotang ngai nep chi ani hau lo bok kum sang khat zani pariata apasal friends a rammu a athang hlanin Irish khonbol te nau pakhatin annu pa ram chu aron run ngot peka Isabel chuan sipai om ang te chu ko khomin an ma ni ron run tu te chu mei khup zal in an tlan chiat tir ngat asin kum sang khat za som kwa khan King Richard chu khuset voi thum na a tel tur in a fe chuaka ram in rel bol na akuta nga ani awangin alalpa chu William chuan azui velo khamo Robin Hood thon tu a lal sual zet Richard a u nau pa John an a u om lo lana lalna lo pum mom atum lai po in William Marshall hi adolet ngat pol ji ngami ani kum sang khat za som ko pakwa chuan Richard the Lion Heart dam chung hun chu alo top ve ta a u nau pa chu King John aron ni vele ta nai dan dik takin William chuan a maloga ado dalna anlal thar rong chu abol le ta anlal chu ane bin aro rel a fel lo boka ngai nat a hlo lo ngei mai King John chuan huat a hlo in mi puile khonbol te chuan an ngei em veka William Marshall arin tlak bok ani ang kum sang khat zani som paruka King John a thi don chuan a fapa la nau pang tak Henry chu ram ro rel na a lo kai suaya lo en kol tur in angen le mau mai chu mi panau pang chu King Henry pathum na ni turin lallu khum tir ani apa hun lai atanga khon bol ho lungoi lo laklo chuan lal thar chu pai thak tumin helna an chok chuaka an mani pui turin friends lal ber an lapun ta deu dewa ani po chuan sipai tam tak aron tir ngal wata English khonbol hel ho le friends sipai in kop chu kum sang khat zani som pakwa khan kum som sari zeta upa William Marshall chuan English sipai ron hovin Battle of Lincoln atuk tlom le tadera King Henry pathum na chu England lal dik taka pum tura thu atiam tir nu in khonbol ho chu angai dama Henry pathum na tupa hi Braveheart movie
lal sual dewa Edward Longseng William Wallace thah tir tu kha ani